Mee bleif sëtze Luc. Scho midd, he? Paprika. De gréngen Äppelchen. Tomato. A Cornischong. Drauwen. Cornischong. Drauwen. Cornischong. De gréngen Äppelchen. Drauwen. Cornischong. De gréngen Äppelchen. Cornischong. Tomato. Cornischong. De gréngen Äppelchen. Cornischong. Paprika. Cornischong. Drauwen. De gréngen Äppelchen. Cornischong. Cornischong. De gréngen Äppelchen. Cornischong. De gréngen Äppelchen. Cornischong. Cornischong. De gréngen Äppelchen. De gréngen Äppelchen. kachen eppes Neits an ze schmaachen. Eier lo séier e bëssen nees Brokkoli, Ananas, Tomaten, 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 Paprika, Gromperen, Tomaten, Goulasch Brokkoli, an der Kiche well dir Zäit fir ze kachen eppes Neits an ze schmaachen. Geméis, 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 Bounekaiten, Péiterséileg, Bounekaiten, Geméis, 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 Hätt hei gär een een Äppelchen. Trauben? Sexy Trauben?